Sari kaham, sanja kaham. Jotono lamsogo, hwnkhe tini kaisa surprise gift mankha. Chini bwsarok, chini bagwino surprise tubui phaimani kaisa naithotok jinis. Norok jara ani Facebook friend tongnai rok to sai mankha na tini chini anniversary. Hwnkhe kisa jora kwrwi kisa bibinno karone chwng tini celebrate khlaiya hinwi tongmani. Borok tabukno tubui phaikha chini bagwini anniversary cake. Iko, iko, jamo. Kutung kutung changwi thangkha masaglak. Hwnkhe, semano to ang surprise rwkha, khub khogwi nai taklai khe rwna phano maliya saiman thangkha. Hwnkhe taklai kisa financial condition down wngjak, taklai kunu plan kwrwi, current bo kwrwi, watwi wajak mang. Haini bagwi mombati bo da, bazar mombati se kwrwi tini. Kwrwi, bazar mombati se kwrwi kha. Joto ni current kwrwi. Current hai je paile brum brum. Mas, mas phone se current thangla phone ke. Tabukno chwng bazar ni dogan ni manwi nai phaidrop no achuk laimani ko. Packet kwtal bro siri size no naikha. Phalna tumani. O ang chaya. Ha? Chaya, nwng chai tongo. Hwnkhe tabuk chwng cake ralainai. Biko beng thamai kha. Bo achaya khuble anniversary bro. Bah. Do beng thangkha chwla cake rana khe ba? Ei, Ricky, phele da. Ha? Ei, Ricky, siya. Oh, Ratri. Teisa. Abo. Oi. O, mungkha. Tos la, tos, tos, tos. Mani. Chai pai chale hin salai nai. Oke, dam dire, pemene. Wah, ini coba. O kaisa bo se. Kami. Boro office se phaiya. Direct. Kwchang da, o ba, ni kwchang da, o sali. Kwchang no. Ba. Mate phailia current buska, phataro se nale. Iko cha sokol de. 7:30, ma, 8ta bajo. Phaigla current. Salon charge se pai hwnkhe borok phaina sa. Hala bol feeling da ta tubui bai khe phaiya. Nwng da bini kok sawa. Ba nai thung di ba, bo nai phai ba lo wasi bari buru phaiya. Current rok aphuru wati buru, current rok. Ase wati ongla. O wati la ba bo ba tu nai. Tini phungni simi bera khlaimani muwa bai, wati phaikhe, wati phai simi mai chanani bata se wati phaimang, phaimang, phaimang. Teisa thanguka, thalaiuka. Langwi tongwi suka hinwi nai, lama gana. Tongna phaima tongo. Bera kwrwi khe kwrwi yang sao, tongwi. Tongsa kwrwi khe tangna. Toksa yang to, toksa yang. Wabu din se phaiku, wabu 25 taka kai thangka. Cutting da basa bera. Ang saya. Paro saya, paro mai jina sima tama. Elin swnam thango. Mwtai, mwtai sable. Biyang se swnam jire hino borok, borok hita. Sakadi, yang oro bo hai ta. Tap sojak ma. You, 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 you. Tau salo tin tis thaya miyan thai. Horo tang thangbo. Itu tak tang thangkha. Itu horo swnam guna ta. Tini yang tis thaya miyan le thang phai, thang phai, tin tis thaya bisi. Nok thang kani mani khani. Asai thani. Nurun maya bukare. Oh, mo kan thokul tola. Sandak maso. Mana? Ore nai na nai na. Buru thangdak. Nai da beta ro. Dati ne. Dati ne ko phen la. Ang video, video reel khaja kawan dono. Ang le khum saya. Ni na un kaisi de. Da, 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 da. Besi da. Ora na yang da na. Ora da na. Basra ko. O ma su sa le ko. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Kalabari ni birthday. Wah, mata lo kokol muko rana ringya ha. Miss Deora. Mara ya kita. Hardi. Dori, special din din bagi siapa? Ini kan itu kok lah kamu. Are, aku re. Aku re. Aku re. Office ni. Patu. Chol. Tho. Pai khele. Buya. Tamo raya ne. Kotorma khwari tang sa hap ni. Oro le video bokhor chakale na. Stand berajak. Oh, chincha na mala. Anniversary ni cake gift mamani chwng tini norok nai bidi jotono. Hai samaya. Samaya tongmano. Ta mung bwthai le la. Cake le tam khaini. Birthday ni. Abo current kwrwi. Current ni mung sabo. Ang confuse nangwi thangkha, mung tai je phangjakha. Tei sujakliya. Ta sukde. Sukjani sokba. Tamno rahla rajang rajang no. Kari ri phirai ta. Wngkha, nwng borok goni khaba tei thikma bo? Ha? Hilaikha. Pato se. Nwng aswk kotorma rwlainai. Nogo kisa soi glak. Norom sogwi o. Wngkha, manle baba. Ani nabo. Nindar koton ready. Omo rom di. Orom ready. Nindar koton ni basini. Nungno jam kom se. Nungno jam kwrwi ta. Ih, korogo jam sokoi baikha. Jam ni jiphe nungno jam kwrwi ta. Ha? Nungno te phailia. Baikha. Yak tangi motor sa. Ha? Tubu tubu ya, kira bosu ya, dia bai tang bisa. Bung dikit. Bung ke. Wani. Pato nakha na. Gorom ni, heat ni. Bahai. Cake kaham no flavor, strawberry. Tata, bye bye.